Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Сӕйраг нысан у республикӕйы цӕрджыты тӕссаг вирусӕй бахизын. Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕн нырма дӕр у ӕхгӕд. Парти Иугонд Ирыстон дарддӕр кӕны цӕрджытӕн адресон ӕххуыс. Ныр та ахӕм ӕххуыс райстой Знауыры районы цыбыркъух бинонтӕ. Нӕ нанатӕ ӕмӕ бабатӕ зымӕджы сӕ сӕрибар рӕстӕг куыд ӕрвыстой, нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ абырыд къахдзоныгътыл. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта республикӕ Науруйы президент Барон Вакайӕн республикӕйы хӕдбардзинады боны цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы. Хуссар Ирыстоны алы хатт дӕр хъуыды кӕндзысты ӕмӕ бузныг уыдзысты, республикӕ Науруйы адӕм ӕмӕ къухдариуӕгад не взонг паддзахадӕн цы стыр ӕмӕ ӕнӕаргъ ӕххуыс бакодтой, уымӕн. Уырны мӕ, уӕ комкоммӕ хайадисты фӕстиуӕгӕн мах ӕвдисӕнтӕ кӕй уыдзыстӕм, дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмгуысткӕнынад райтынг кӕнынӕн. Ацы нысаниуӕгджын боны дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ, хӕларадон Науруйы адӕмӕн та хӕрзиуджытӕ ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Президент Бибылты Анатолий ма раарфӕ кодта акционерон ӕхсӕнад «Газпром»-ы правленийы сӕрдар Алексей Миллерӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ауадзынц профилактикон беседӕтӕ. Ахӕм мадзал уагъд ӕрцыд фыццӕгӕм скъолайы дӕр. Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады сӕргълӕууӕг Гатайты Лали ӕмӕ цардуагон ӕдасдзинады бындурты фӕдыл хистӕр инспектор Габатты Алан хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн ӕрдзырдтой иу кӕнӕ иннӕ фӕткхалӕн цауы фӕдыл цахӕм бӕрндзинад хӕссынц, уый тыххӕй. Мы разъясняем подросткам, учащимся, права, обязанности и ответственность, которую они могут нести за то или иное деяние. Хотелось бы сказать еще о такой важной теме, как в последнее время почему-то у нас в обществе неформальное течение аббревиатура АУЕ, это арестантский уклад ЕДИН, почему-то это стало интересным среди подростков. На сегодняшний день у нас не зафиксировано каких-либо случаев вот этого неформального течения. И с целью недопущения каких-либо проявлений в этом направлении мы тоже ведем очень активную работу. Гуырдзыстоны афтӕ хуыйнӕг свиной грипп кӕй фӕзынд, уый аххосӕй ныр ӕртӕ къуырийы дӕргъы ацы бӕстӕимӕ нӕ республикӕйы паддзахадон арӕн у ӕхгӕд. Уый аххосӕй нӕ республикӕйы территорийы баззадысты Гуырдзыстоны къорд ӕмбӕстаджы ӕмӕ домынц, цӕмӕй сын бар радтой арӕныл ахизынӕн. Уый тыххӕй кӕнынц алыхуызон дам-думтӕ. Гуырдзыстоны хойы грипп кӕй апарахат ӕмӕ ацы низӕй дыууын адӕймагӕй фылдӕр кӕй амард, уый фӕстиуӕгӕн паддзахадон арӕны уадзӕн пункт раздӕхӕн ацы аз иуӕндӕсӕм январӕй фӕстӕмӕ у хгӕд. Ныры рӕстӕджы Ленингоры районы Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕ ис бирӕ, кӕцытӕн нӕ бантыст, цалынмӕ паддзахадон арӕн ӕхгӕд не рцыд, уӕдмӕ Гуырдзыстонмӕ ацӕуын. Уыдон сӕйраджыдӕр сты сӕхиуӕттӕм уазӕгадӕй чи рцыд, ахӕмтӕ, се хсӕн студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Уыдон ӕрвылбон дӕр цӕуынц районы администрацимӕ, цӕмӕй сӕ арӕныл ауадзой, уый тыххӕй. Ам сын администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ хӕсгӕнӕг Гулиты Владимир ӕмбарын кӕны, паддзахадон арӕн байгом кӕнынӕн компетенци кӕй нӕй. Уӕлдайдӕр та сыхаг бӕстӕйы хойы грипп кӕй апарахат, уый фӕстиуӕгӕн не мбӕстӕгты ацы низӕй хъӕуы бахъахъхъӕнын. Паддзахадон арӕныл ахизын кӕй фӕнды, уыдон мысынц алыхуызон аххосӕгтӕ. Сӕ иутӕ та фӕзӕгъынц, ома сын Ленингоры рынчындоны ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс нӕ кӕнынц. Вчера повезла дочка детей в больницу, врача не было там. Инфекциониста не было, да? Не было. Угу. Ни детского врача, никого не было. А кто был, кто вас смотрел там? Никто их не смотрел. Ушли, детей увезли обратно. Обращение вообще не зафиксировано в больнице, так что это необоснованно. Ленингоры рынчындоны сӕйраг дохтыр Гобозты Зураб сывзӕргӕ уавӕры тыххӕй радта комментаритӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, рынчындон ифтонг у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕй ӕмӕ иунӕг рынчын дӕр ӕнӕ хъусдардӕй нӕ баззайдзӕн. Кӕд рынчындоны кусӕг дохтыртӕй цалдӕрӕй Гуырдзыстоны баззадысты ӕмӕ паддзахадон арӕны сӕртыл сӕ бон рахизын нӕу, уӕддӕр. Мы в данный момент исходим от того, что те пациенты, которые к нам обращаются, им надо обязательно сделать экстренную помощь, обследование, то мы их отправляем на своем же скором на транспорте в город Цхинвал. Полностью проходят обследование и, исходя от заключения, или остаются в город Цхинвал, или мы обратно сюда возвращаем, продолжаем здесь проводить лечение. У нас есть один педиатр, на данный момент она болеет и отсутствует. Еще это осложняет само собой ситуацию. Но было принято решение после беседы с министром здравоохранения, что у нас будет с завтрашнего дня уже здесь на постоянной основе педиатр, который будет принимать вахтовым методом. Это Здесь республиканская больница, да? Республиканская больница, да. Она уже здесь у нас бывала. Нӕ исӕн къорд бабӕрӕг кодта Ленингоры районы рынчындон ӕмӕ нӕхи цӕстӕй федтам, хосгӕнӕн уагдон ифтонг кӕй у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕй. Все необходимое для первой помощи, экстренной помощи и в плановой помощи у нас для стационара имеется. Медикаменты получаем из Цхинвал, из центральной аптеки. Ленингоры рынчындоны ныры рӕстӕджы цы пациенттӕ ис, уыдон сты районы хъӕуы цӕрджытӕ. Куыд загътой, афтӕмӕй хостӕ ӕлхӕнгӕ нӕ бакодтой, фӕлӕ сын сӕ рафыстой ӕнӕаргъӕй. Хостӕ нын радтой, дыууӕ судзинмӕ сарӕзтой абон ӕмӕ капельницӕ скодтой. Тынг бузныг сӕ дӕн, нӕ уд сӕ фӕхъӕуы. Ӕз афтӕ никӕддӕр афтӕ дзӕбӕх кӕсынц. Поселочы цӕрджытӕ хӕлцадон продукттӕ куыд ифтонг цӕуынц, уый тыххӕй дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, поселочы кӕй ис цалдӕр хӕлцадон дуканийы. Цхинвалмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ базайрӕгтӕ чи ласы, уыцы амалиуӕггӕнджытӕм ис фактовартӕ. Ставропойлаг ссад, тахынӕг ӕмӕ ӕхсыры продукттӕ, фыдызгъӕл баластой Цхинвал ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй. Ис сӕм ӕндӕр ӕнӕмӕнг продукттӕ дӕр. Гуырдзыстонимӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕн ӕхгӕд кӕй ӕрцыд, уый у ӕнӕмӕнг хъуыддаг ӕмӕ йӕ хъуамӕ ӕмбарой, нӕ республикӕйы территорийыл Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕй чи баззад, уыдон. Районы администрацийы къухдариуӕгад та ныфс бавӕрдта, цахӕмфӕнды ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс кӕй бакӕндзӕн, цӕрджытӕй чи фӕтыхса, уыдонӕн. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Парти Иугонд Ирыстон социалон ӕххуыс кӕны нӕ республикӕйы цыбыркъух бинонтӕн. Радон хатт та ацы партийы уӕнгтӕ балӕууыдысты Знауыры районы ӕххуысхъуаг адӕмы фарсмӕ дӕр. Уыдон сын цы ххуыс бакодтой, уый тыххӕй Цоциты Фатимӕ репортаж. Нӕ республикӕйы горӕт ӕмӕ хъӕуты цӕрӕг цыбыркъух бинонтӕн ӕппӕтфарсон ӕххуыс кӕны политикон парти Иугонд Ирыстон. Уыдон сӕ фадат сӕ куыд амоны, афтӕ ӕххуыс кӕнынц зын цардуагон уавӕры чи бахауд, уыдонӕн ӕмӕ сӕ ифтонг кӕнынц хӕлцадон продукттӕ, сугтӕ ӕмӕ ӕртагӕй. Радон хатт ахӕм ӕххуыс райстой Знауыры районы ӕххуысхъуаг бинонтӕ ӕмӕ иунӕгӕй чи цӕры, ахӕм ацӕргӕ адӕймӕгтӕ. Уый тыххӕй парти Иугонд Ирыстонмӕ номхыгъдтӕ бавдыстой районы хъӕууон администрациты сӕргълӕуджытӕ. Бахатыдысты сӕ активисттӕмӕ сын администрацийӕ сарӕзтам списоктӕ. Уыцы списоктӕм бахаудысты мӕгуыр адӕм, мӕгуыр адӕм, ахӕм категори адӕм, кӕцытӕ иунӕджытӕ сты, кӕцытӕ сӕрды нӕ фӕразынц. Мӕ цӕмӕ уыцы списоктӕ радтам, мӕ сын мӕн абон сластой ӕххуыс. Мӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм сӕ хицауадӕн, партийы хицауадӕн, кӕцытӕ хъус дарынц мӕгуыр адӕмы тыххӕй, мӕ сын ӕххуыс кӕнынц. Мӕ сын бузныг, стыр бузныг. Администрацийы номӕй дӕр ма, хъӕубӕсты адӕмы номӕй дӕр. Партийы уӕнгтӕ Знауыры районы цӕрджытӕн ахӕм ӕххуыс бакӕнынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Сугӕй сӕм фӕкӕсын байдайын, суги хъуыддаг ӕртӕ мидӕг, уый уӕззау хъуыддаг у. Гришатӕ дӕр кӕмӕндӕрты баххуыс кодтой сӕ Гришатӕ рай. Ноджыдӕр ис кӕмӕндӕрты хъуамӕ раивой. Нымон райдыдтой, фӕлӕ сӕ федтой мӕ сӕ бахастой сӕ пъланмӕ мӕ сӕ раивджысты. Парти абон социалон ӕххуыс чи райста, уыдонӕн сӕ фылдӕр сты ацӕргӕ адӕм ӕмӕ сӕхицӕн зын у дуканимӕ цӕуын ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг продукттӕ ӕлхӕнын. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ахӕм ӕххуыс у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ бузныг зӕгъынц партийы уӕнгтӕн. Мӕнӕн мӕ бон кусын нӕ уже базӕронд дӕн, зӕронд ус дӕн. Ацӕуынӕн нал бӕззы, искуыдӕм ацӕуынмӕ бакусон. Исты саразон, мӕ ӕнӕбары хостӕ дарӕм, мӕ уыдон фӕрцы цӕрын. Тӕви мӕ бон ундӕр. Бузныг уӕ низтӕ, стыр бузныг, стыр уӕ фӕхъхъау. Иунӕгӕй цӕрӕг ацӕргӕ адӕймӕгтӕм ӕххуысхъуаг бинонтӕм ӕххуысы къух фӕдарын у алы адӕймаджы хӕс дӕр. Фӕлӕ ахӕм ӕххуыс ӕрмӕст материалон ӕгъдауӕй ма хъуамӕ уа, стыр нысаниуӕг ма ис адӕймаджы ӕрхъуыды ӕмӕ дзыхы ныхасӕй аудындзинадӕн дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебат Арнольд информацийы рауагъд абон. Ныр та нӕ рубрикӕ Арӕзтадон фӕзуат. Ноджы дыууӕ бинонтӕн баконд ӕрцыд стыр ӕххуыс. Уыдонӕн 2008 азы хӕстон архайдтытӕ бахъыгдардысты сӕ хӕдзӕрттӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Тыбылты Эльвирӕйы репортажы. 26 комиссары уӕнгыл 13 хӕдзар дӕр бирӕ ӕндӕр цӕрӕнӕттӕ бахъыгдард 2008 азы хӕсты бонты. Агъуыстыл цы нӕмыг сӕмбӕлд, уый хӕдзар ныппырх кодта мидӕгӕй дӕр. Фӕлӕ хӕст ӕрмӕст хӕдзары уавӕрыл нӕ бандӕвта, фӕлӕ ма аскъуыдта бинонты хистӕры цард дӕр. Ӕрымысыд хӕдзары ӕфсин Къадзты Маринӕ. Уымӕн йӕ цардӕмбал Пухаты Эдуард йе мкусӕг Икъаты Захаримӕ фӕмард сты гуырдзиаг снайперы къухӕй. Горӕты цӕрджытӕн дзул куы ластой уыцы рӕстӕджы. Ацы трагикон цау фӕивта бинонты цард. Уый фӕстӕ республикӕйӕн уыдысты ӕндидзын азтӕ. Уӕд бинонтӕ цалдӕр хатты бахатыдысты нӕ хицауадмӕ сӕ хӕдзары тыххӕй, фӕлӕ сӕ хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕ уыдис. Уӕд ын йӕ иу хай сарӕзтой сӕхӕдӕг. 8 мӕйы размӕ та ногӕй балӕвӕрдтой куырдиат ӕмӕ сӕххӕст сӕ бӕллиц. Ацы бонты сын ӕрӕвнӕлдтой сӕ хӕдзары агъуыст аразынмӕ. Герцены уынгыл дыууӕ нывдӕм хӕдзар та у Тадтаты бинонтӕ. Кӕддӕр стыр ӕмӕ фидар хӕдзарӕй ма августы хӕсты фӕстӕ баззадысты ӕрмӕстдӕр йӕ пырхӕнтӕ. Хӕдзары хицау Икъаты Медея у дыккаг къорды сахъатджын. Бирӕ азты фӕкуыста ӕфсӕддон комиссариаты. Йӕ мад Пухаты Кетеван та у фӕсчъылдымы ветеран. Медейӕн йӕ фырт Тадтаты Гамлет у хӕстон архайдтыты ветеран, Цӕцӕны дыууӕ хӕсты хайадисӕг. 2000 азы августы хӕсты рӕстӕджы сӕ хӕдзарыл сымбӕлд ӕмӕ цӕхӕрадоны дӕр ӕрхаудысты цалдӕр минӕ. Уыдон стыр зиан бакодтой хӕдзарӕн. Бинонты уырнгӕ дӕр нал кодта, сӕ агъуыст цалцӕг кӕныны тыххӕй ма сын ӕххуыс уыдзӕн, уый. Ивгъуыд аз июлы мӕй Медея бахатыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ. Ардыгӕй йӕ курдиат ӕрвыст ӕрцыд республикон политикон партийы Иугонд Ирыстонмӕ, кӕцыйы ӕхцайы фӕрӕзтӕй ивд цӕуынц хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Бинонтӕн ныфс бавӕрдтой, агъуыст саразынӕй дарддӕр ма сын кӕй баххуыс кӕндзысты рудзгуытӕ раивынӕн дӕр. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ныры дуджы нӕ культурӕ ӕмӕ традицитыл ног ӕндӕвдад куы ис, уӕд мах адарддӕр стӕм нӕ ивгъуыдӕй. Нӕ нанаты ӕмӕ дадаты рӕстӕгӕй мах бирӕ дзаумӕттӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм. Ивгъуыд базонынмӕ та ныры фӕлтӕр уадиссаг нӕ цымыдис кӕнынц. Афтӕмӕй та нӕм ис, цы рымысӕм ӕмӕ цы равдисӕм, уыдӕттӕ. Чысыл этнографион нывафыст Коцты Зӕринӕйы репортажы. Зымӕгон тынг популярон у къахдзоныгътыл барӕн. Ныры фӕсивӕд уый тыххӕй балхӕнынц зынаргъ профессионалон инвентарь, фӕлӕ уӕд ахӕм рӕстӕджытӕ ӕмӕ къуыппӕй рабырынӕн фаг куы уыдысты хиаразгӕ къахдзоныгътӕ дӕр. Махӕн бантыст кӕуыл рабырӕм, ахӕм хиарӕзт къахдзоныгътӕ ӕмӕ ма сӕ чи аразы, уымӕн йӕхи дӕр ссарын. Уый у Стыр Фӕзыхъӕуы цӕрӕг Гӕззаты Ахмӕт. Гӕззаты Ахмӕт йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ, тынг хорз быры хиаразгӕ къахдзоныгътыл. Ацы адӕймаг у алыгъуызон гаджеттӕ куы нӕма уыд, уӕды рӕстӕджы фӕлтӕрӕй сывӕллӕттӕ, фӕсивӕд-иу куы ӕрхъуыды кодтой алыгъуызон хиирхӕфсӕн хъӕзтытӕ, уалдзӕджы ивылдӕттӕм-иу дуртӕ куы ӕхстой, сахатгай-иу уынджы бандоныл куы бадтысты. Сӕрдыгон тӕвд боны стыр ӕхцондзинад хӕссӕг уыд уӕрдоныл цӕуын, кӕцыйыл ифтыгъд уыдысты бӕх кӕнӕ галтӕ. Зымӕг та-иу бырыдысты дзоныгътыл ӕмӕ къахдзоныгътыл. Йӕ мысинӕгты фӕдыл Ахмӕт дзуры хъарм ахастимӕ. Уый райгуырд ӕмӕ схъомыл Дзауы районы Хуыцъейы хъӕуы. Хъӕлдзӕг мидбылхудтимӕ Ахмӕт радзырдта, йӕ хъӕбулы хъӕбултӕ ӕнудӕс кӕй сты. Уый архайы уыдон нӕ фыдӕлты хъӕздыгдзинӕдтыл ахуыр кӕныныл, кӕд сӕ нырыккон дунейы бирӕтӕн актуалон нал сты. Бафӕлвӕрдта уыдон мобилон телефонтӕ ӕмӕ сӕ планшеттыл цайдагъдзинадӕй рацахуыр кӕныныл. Зӕгъӕм, радзырдта, зӕгъгӕ, фӕлвӕрдта, чысылӕй цӕуыл бырыд ӕмӕ йӕхӕдӕг кӕй сарӕзта, ахӕм къахдзоныгътыл сӕ бырын сахуыр кӕнын, фӕлӕ йӕ къухты нӕ бафтыд. Хъыгагӕн сын телефоны хъазын у цымыдисондӕр. Нарисовала бригада дичолган, карата сизугазан кярет. Дизугазан кярет. Хafta ki kudu kudu bir cennet bozun bir. Tiga saraz ma garab talawga. Epo saraz ma garab tabazwa. Titi bir. Ахмӕт зӕгъы, фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр ахӕм къахдзоныгътӕ уынгӕ дӕр никуы фӕкодтой. Раст зӕгъгӕ сӕ мах дӕр федтам фыццаг хатт ӕмӕ сӕм цымыдисӕй кастыстӕм. Ахмӕт йӕхӕдӕг йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ, ӕдӕрсгӕ слӕууы ахӕм къахдзоныгътыл ӕмӕ сыл арӕхстджынӕй быры. Гыццылтӕ куыдыстӕм, къохкӕлӕттӕ бырдыстӕм. Уӕлӕ вонитӕм ссыстӕм, уыргӕ рабырдыстӕм, гӕпгӕнӕнтӕ дурсӕрты агӕпп кодтам, ӕрбырдыстӕм. Фӕлдахгӕ ракӕдзӕ гӕптӕ цалдӕри акодтам. Рагӕпп дурсӕрт рагӕпп кодтам ӕй цали. Кӕрӕ сӕрдасал слӕууыдтӕ. Скъоламӕ дӕр рабырдыстӕм, уырдӕм исӕстӕм, вахтунтӕй дӕр скъола фӕстӕ раласбастӕм. Сатӕг уӕлдӕфы тезгъо кӕнын раивта йӕ мысинӕгтӕй. Ахӕм къахдзоныгътӕ Ахмӕт ӕмӕ сӕ сыхаг чысыл лӕппутӕ арӕзтой арӕх. Ӕрымысыд, куыд сӕ арӕзтой, уый, ӕмӕ сӕ ныр дӕр тынг ӕхцонӕй саразид, фӕлӕ хъыгагӕн йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ, уыдон кӕд музеймӕ радта, ӕндӕр сӕ цы фӕкӕна. Уымӕн ӕхсарбӕ схъом кӕми ӕртосын кӕнӕн тъыс. Ой таурыстом карзӕй кӕнӕ тедӕй тӕссӕй, вискъадӕй. Сорыстом лӕгъстӕ кодтой, мӕн дӕ соросости радысты, нӕ бырынмӕ. Ам дам нашур лӕумӕ дам дашур дам лӕвистам дам сорос калӕттӕ. Мы соросты. Мах бахатыдыстӕм Ахмӕтмӕ, цӕмӕй нӕ сахуыр кӕна къахдзоныгътыл бырын, фӕлӕ цасфӕнды нӕ архайдтам, уӕддӕр нӕ бантыст Ахмӕтау рӕвдз ӕмӕ сӕрибарӕй абырын. Фӕлӕ нӕ уазӕгуарзон дада ногӕй фӕхуыдта уазӕгуаты ӕмӕ нын ныфс бавӕрдта, не рбацыдмӕ рагон къахдзоныгътӕ кӕй сараздзӕн ӕмӕ нӕ бырын кӕй сахуыр кӕндзӕн, уымӕй. Én azt is láu. Láunak akar szövere ú. Azt hiszem, de zevetted maga haftájé. Innen Aha. Héren? Héren pasul. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 0. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Изӕры уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 1. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 0. Изӕры уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.